Einungis ein af þremur þyrlum Landhelgisgæslunar er starfhæf. Gæslan verður að reiða sig á aðstoð Dana í alvarlegum tilfellum næstu vikuna. Bandarískt barn liggur mikið veikt á sjúkrahúsi Vestanhafs með öll einkenni E. coli-sýkingar eftir heimsókn í Efstadal 2. Faraldurinn er ekki í rénun, segir sóttvarnalæknir. Milljónir íbúa Louisiana ríkis í Bandaríkjunum búa sig undir komu hitabeltisstormsins Barry. Neyðar ástandi hefur verið lýst yfir og margir óttast að flóðvarnir í kringum New Orleans muni ekki standast áhlaupið. Ef ekki verður dregið úr rafmagnsnotkun eða meira framleitt af því, gæti þurft að skammta hér raforku innan 30 ára. Þetta fullyrðir forstjóri Landsnets. Öll kattahótel landsins eru fullbókuð fram yfir verslunarmannahelgi. Í Kattholti dvelja systurnar Slaufa og Ostaslaufa, en þær eru ekki í sumarfríi eins og sumir gestir, heldur í leita nýju heimili. Gott kvöld. Einungis ein af þremur þyrlum Landhelgisgæslunar er nú starfhæf. Verkefnastjóri á aðgerðasviði Landhelgisgæslunar segir þyrlusveitina þó með fulla getu til að sinna útköllum á landi og sjó. Flugfloti Landhelgisgæslunar samanstendur nú af þremur þyrlum auk einnar flugvélar. Nú virkar þó einungis ein þyrlan, önnur hinna er í viðhaldi og ekki komin leyfi fyrir þá þriðja á Íslandi. Ekki er farið út fyrir 20 sjómílur nema tvær þyrlur séu tiltækar. Að fara nótt föstudags þurfti varðskipið Týr að sækja mann með heilablæðingu um borð í farþegaskip norðaustur af Horni, þar sem ekki reyndist mögulegt að senda þyrlu. Varðskipið kom með sjúklinginn til Ísafjarðar á föstudagsmorgni en það var hann sendur til Reykjavíkur með sjúkraflugi. Auðun Kristinsson, verkefnastjóri á aðgerðasviði Landhelgisgæslunar, segir að ef allt gengur að óskum, verði þrjár þyrlur til taks eftir viku. Staðan sé ekki óeðlileg. Þetta er bara staða sem kemur upp. Getur komið upp reglulega og við erum með hérna bakku upp frá danska sjóðunum sem er með þyrlu hérna rétt vestur á landinu. Þannig raun og verið við búin að geta nokkur sjó bara eins og gert þér á fyrir. Danska varðskipið er að koma til landsins í áhafnaskipti í næstu vikum en færði sig nær landi til að geta hlaupundi bakka með Landhelgisgæslunni. Auðun segir að nú sé unni að því að bæta viðbragsgetuna. Þú standi ekki til að fjölga þyrlum, einungis áhöfnum. Það því verið lokið, verður viðbragsgetan mjög góð að hans sögn. Við erum í raun og að bæta þetta heilmikið, við erum að fá tvær nýjar þyrlur núna og það eru báða konar til landsins. Og og verða í raun og í kringu næstu helgi, þá verðum við með báðar þessar nýju leiguvélar og okkar vél tilbúnar. Og við erum líka búin að vera að bæta í áhafnir og erum að bæta við sjöttu áhafninni núna. Og svo stendur til að bæta við sjöundu áhafninni, þannig að við erum á góðu trakki með að gera þetta eins gott og þetta getur orðið. Barn liggur mikið veikt á spítala í Bandaríkjunum með öll einkenni alvarlegrar E. coli-sýkingar eftir að hafa verið í Efstadal 2. Sóttvarnalæknir segir að endurskoða megi reglur veitingastaði og dýrahald, faraldurinn sé ekki í rénun. 4. júlí hafði greinst E. coli-sýking í fjórum börnum sem höfðu borðað ís á bænum Efstadal 2. Yfirvöld lokuðu þá kálfastíu þar fyrir almenningi og ísinn var tekin úr sölu. Það kemur þó ekki í ljós fyrir eftir nokkra daga hvort að það hafi dugað til að stöðva smit. Þar sem meðgöngutími sýkingarinnar getur verið 10 dagar sem verða liðnir á morgun. Nú hafa 17 tilfelli verið staðfest en grunur eru fleiri sem nær öll má rekja til ísneyslu á bænum. Meðan við erum ennþá að fá tilfelli sem að virðist hafa smitast fyrir þennan tíma, fyrir 4.7. þá er ekki hægt að segja þetta sé í rénun. Eru þetta mjög alvarleg tilfelli? Þessi tilfelli sem að á þessum einstaklingum sem voru lögð inn á barnaspítalan eru alvarleg tilfelli og þetta er lífshættulegur sjúkdómur þegar að nýrun fara að bila og blóði fer að lækka og krakkarnir fá kannski krampa og svo framvegis þannig að það er alvarleg einkenni og getur í vestu tilfelli leitt í dauða en þetta hefur farið vel og enda er gott starfsfólk á barnaspítalanum en það þarf ekki mikið til þess að setja starfsemi svona lítil spítalins og barnaspítalina algjörlega hliðina. Nú hafa borist tvær tilkynningar veikindi frá útlöndum en Efstidalur 2 er vinsæll ferðamannastaður. Í öðru tilfellinu var ekki E. coli að ræða. Hinn í Bandaríkjunum er veikur með þessi alveg típísku einkenni og við erum eftir að fá staðfestingu á hvaða baktería hann greinist með en það er ansi grunsamlegt og þessi tilfelli gæti orðið fleiri. Er þetta barn þannig í Bandaríkjunum? Þetta er barn og með alvarlega formið af þessari sýkingu.
En ætti að herða reglur svipaða staði og Efstadal 2 eftir þetta? Þetta má ekki fara út í einhverja ofsa hræðslu gagnvart dýrum og umgengni við dýr og það bara mjög holt og gott að umgangast dýr og ekkert út á það að setja. En þetta samband á milli svona náins umgangs við dýr og svona matarframleiðslu og neyslu á til dæmis ís og öðru slíku, það kannski að endurskoða það. Því að hættan á mengun svo mikil, jafnvel þó það hefði ekki gerst áður, þá þarf bara eitt svona atvik að gerast til þess að afleiðingarnar geta orðið alvarlegur og það kannski að skoða það sérstaklega. Tugir þúsunda íbúa í Louisiana í Bandaríkjunum hafa flúið undan hitabeltisstorminum Barry sem nú við strendur ríkisins. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í aðdraganda óveðursins og margir óttast að flóðvarnargarðar bresti. Barry varð að fyrsta stigs fellibyl síðdegis þegar hann kom nálægt strönd Louisiana. Veðurfræðingar búast við að hann komi á land eftir nokkra klukkutíma. All call across the board. Man, woman, child, stay off of the street of the city of New Orleans, which we're asking from 8 p.m. onward. Sagði borgarstjórinn í New Orleans í gærkvöld. Reynslan af fellibylnum Katrínu árin 2005 enn í fersku minni íbúa í borginni og annar staðar í Louisiana. We in between two major bodies of water, and the only thing is protecting us is two 18-foot levees, one of them failed already, so that's for Katrina. We're not going to evacuate. We're just going to ride it out. We've kind of taken the attitude that this is what we signed up for. We live in New Orleans. This is what happens. En þúsundir hafa flúið borgina og önnur svæði sem liggja lágt. Óttast að sjávarborð hækki verulega þegar styrkur óveðursins nær hámarki og ekki bætir úr skák að vatnsborð Mississippi árinnar sem rennur í gegnum New Orleans talsvert hærra en venjulega. Stjórnvöld í Washington hafa lýst yfir neyðarástandi í Louisiana svo auðveldara verði að beina aðstoð og fjármunum þangað og þjóðvarðalið í ríkinu hefur verið kallað út. Stjórnvöld þurfa að ákveða hvernig bregðast eigi við mögulegum aflskorti á Íslandi árið 2022. Þetta segir forstjóri Landsnets. Auknar líkur eru taldar á raforkuskorti, aðalega vegna aukinnar notkunar gagnavera. Langstærsti hluti raforku á Íslandi fer til stóriðju eða 83%. Fram kemur í nýrri skýrslu Landsnets að raforkunotkun muni aukast meira á næstu 3 árum en áður var reiknað með, aðalega vegna aukinnar notkunar hjá gagnaverum. Því þurfi að auka raforkuframleiðslu eða minka álag. Í verstu árunum þá kæmi til þess að það þyrfti að taka ákvarðanir og draga úr notkun ef að við erum ekki komið auka afl. Inn í kerfið. Nú það líka möguleiki að nota varastöðvarnar sem reyndar eru olíustöðvar til þess að fylla í holurnar. Sumir myndi segja að það væri áróður til þess að fá leyfi til þess að virkja meira. Hverju svarar því? Lögum samkvæmt þá er Landsnet ekki heimilt að hafa skoðun á því hverjir eru að framleiða né hverjir eru að nota. Þannig að okkar fyrirtæki er fyrst og fremst að benda á staðreyndir en ekki með áróður fyrir virkjunum eða notkun. Það sé stjórnvalda að ákveða hvernig brugðist verður við. Og nú á vegum stjórnvalda að vera að vinna stefnumörkun í orkumálum og án efa verður þessi stefna lykillinn að því hvaða leið við förum. Ganga almennir notendur ekki fyrir ef til dæmis kemur til afskorts og þyrfti að grípa til einhverja rafmagnsskömmtunar eða slíkt? Ég held að allt skynsamt fólk vilji hafa það þannig en það sem við erum í raun og vera að benda á að það ákveðin lagalega óvissa það mál. Sú lagalega óvissa væri úr sögunni ef orkupakki 3 yrði samþykktur. Guðmundur Ingi bendir á að eins væri hægt að bregðast við þessu með íslenskri löggjöf. Neytendavernd hér á landi kannski ekki eins og hún á að vera og við höfum í raun og veru bent á þetta alveg frá því 2005 þegar fyrirtæki var stofnað að það þyrfti að bæta úr íslenski löggjöf og það er mjög mikilvægt að það sé gert vegna þess að það er jú engin skynsemi að þetta komi niður á almenna neytendum. Markaðsstjóri Heilsustofnunarinnar í Hveragerði segir engar breytingar verða á geðheilbrigðisþjónustu þó að forstjóranum hafi verið sagt upp. Hann var eini geðlæknirinn sem starfaði á staðnum. Stofnunin byrjaði að taka á móti skjólstæðingum 1955 og síðan 1991 hefur hún verið með samninga við ríkið í einhvers konar formi sem eru endurnýjaðir á 5 ára fresti. Og síðan þá hafa alltaf 1500 manns sótt sér þjónustu hingað á hverju ári. Stjórn stofnunarinnar gerði starfslokasamning við Harald Erlendsson, forstjóra og framkvæmdastjóra lækninga í lok júní.
Stjórnarformaðurinn Gunnlaugur Jónsson tók við stöðunni tímabundið. Ástæða uppsagnarinnar er ekki opinber og markaðsstjóri stofnunarinnar segist ekki ræða mál einstakra starfsmanna. Hann fullyrðir að geðheilbrigðisþjónusta verði ekki skert og rýmum verði ekki fækkað. Á síðustu árum hefur streitan, kulnun og fleira svolítið yfirtekið hluta af bara eins og er í samfélaginu og þannig höfum við verið að taka breytingum en varðandi geðmálin. Að þá hér starfandi geðteymi sem hefur það verkefni að leiða þá vinnu áfram. Núna kemur einhver misveikt fólk, það eru geðlæknar sem að geta ávísa lyfjum og annað slíkt. Væri ekki betra að hafa geðlækni? Það má eflaust ræða það en ég held að við séum í góðum málum. Þegar að þessa fréttir bárust þá tók geðteymi til starfa og nýr starfandi yfirlæknir. Tók yfir, þetta hefur gengið bara gríðarlega vel að sinna þessu mál. Í samningi Sjúkratrygginga Íslands við heilbrigðisstofnunina er ekki gerð krafa starfandi geðlækni á staðnum og hefur forstjóri Sjúkratrygginga staðfest það. Hvorki fyrrverandi forstjóri heilbrigðisstofnunarinnar né forsvarsmenn Geðhjálpar vildu veita viðtal vegna málsins. Fyrsta fjölbýlishúsið í 15 ár rís nú á Ísafirði. Á 10 dögum seldust 4 af 13 íbúðum hússins og bæjarstjórinn vonast til að eftirspurnin reynist öðrum hvatning til að byggja. Húsnæðisskortur hefur plagað Ísafjörð eins og fleiri þorp og bæi víða land. Og við finnum það og við heyrum nánast á hverjum einasta degi af fólki sem hefur virkilega áhuga á að búa hérna, flýtinga eða færa sig set, en á í erfiðleikum með að finna eignir. Til að losa fasteignamarkaðinn ákvað Ísafjörðabær að byggja 13 íbúða fjölbýlishús, hið fyrsta því tagi á Ísafjörði í 15 ár. Verð á fasteignum og hefur verið langt undir byggingarkostnaði og þess vegna hefur fólk veigrað sig við því að fara út í það að byggja bæði fyrirtæki og einstaklingar. Þannig auðvitað var þetta ákveðin áhætta hjá sveitarfélaginu sem að við töldum samt að væri réttlætanleg vegna þess að það var horfði allavega til betri vegar. Áætlaður byggingarkostnaður er 380 milljónir. Sveitarfélagið hugðist leigja íbúðirnar út og þáði stofnframlag Íbúðalánasjóðs til verksins. En til þess að koma í veg fyrir of mikla eigna og skuldastöðu hjá sveitarfélaginu var ákveðið að selja eignirnar og skila stofnframlaginu. Þar sem fasteignaverð á Ísafirði hefur rokið upp, getur salan staðið undir kostnaði. Þá eftir að sópa og reyndar ýmislegt fleira, enda á ekki að afhenda þessa íbúð fyrir enn 1. desember. Samt er hún seld eins og aðrar 4 íbúðir í þessu fjölbýlishúsi. Og miðað við viðbrögðin fyrstu 10 daga, að þá held ég að þetta hefur verið hárrétt ákvörðun sem var tekin og viðbrögðin í rauninni bara sýna fram á hver staðan á markanum hefur verið. Íbúðnar eru frá 52 upp í 139 fermetra og í húsinu er bílakjallari og lyfta. Kaupendur eru bæði eldra fólk sem vill minga við sig og fólk að kaupa sína fyrstu íbúð. Það hefur bara verið ákveðin skortur á ákveðinni tegundafasteignum. Guðmundur vonar að framkvæmdirnar reynist öðrum hvatning. Þetta sem við gerðum hér er í rauninni átti að sýna fram á þetta væri hægt. Og það teljum við okkur að við gert. Hjúkrunarstjórinn á Kirkjubæðarklustri segir nauðsynlegt að efla fjarheilbrigðisþjónustu í dreifbýli til að bæta aðgengi íbúa að sérfræðiþjónustu. Í dag greiðir ríkið ekki fyrir fjarheilbrigðisþjónustu sérfræðilækna. Í Skaftárhreppi er ein heilsugæslustöð með einum hjúkrunarfræðingi og læknir kemur aðra hverja viku. Hreppurinn er 7000 ferkilometrar og íbúar aðeins 580. Hins vegar dvelja þar mörg 100.000 ferðamenn á ári. Ég segi ofta að við erum kannski 580 á pappír en við erum fleiri þúsund alla sólarhringin. Auðbjörg og Sigurður Árnason læknir höfðu forgöngu að kaupa fjarlækningatæki árið 2013 og það hefur gefist vel, stytt vegalengdir og sparað tíma. Sérstaklega þegar er að ræða sérfræðiþjónustu og það að þurfa kannski ekki að keyra langar vegalengdir í langan tíma fyrir kannski eitt stutt viðtal. Nú er búið að tryggja þjónustuna á staðnum alltaf, alla sólarhringin, allan ársring, ekki síst neða þjónustuna og við erum búið að auka aðgengi allra íbúa að frekari sérfræði þjónustu þó við viljum sjá það þetta í meiri ákveð heldur en í dag. Staðan mun vera þannig í dag að ríki greiðir ekki fyrir fjarheilbrigðisþjónustu sérfræðilæknis og Auðbjörg segir að þörf væri á að bæta við möguleikum á viðtölum við fleiri en sérfræðilækna, til dæmis næringaráðgjafa og sálfræðinga, enda sér tækni til staðar. Ég held að allir vilji jafna aðgengja sinni þjónustu og fá þjónustuna í sinni heimabyggði samræmi við lög og reglugerðir. Fjöldi fólks hefur lagt leið sína á hellu helgina á flughátíðina Allt sem flýgur, þar sem boðið hefur verið upp á skemmtun bæði í lofti og á láði. Alma Ómarsdóttir er á hellu.
Já, það hefur verið stanslaus dagskrá hér á Hellu helgina og hátíðin allt sem flýgur. Og ýmislegt í boði fyrir gesti og gangandi, já, eða fljúgandi. Hátíðin hefur verið óvenju glæsileg í tilefni 100 ára afmælis flugs á Íslandi. Og hann, Matthías Sveinbjörnsson, hann veit allt það. Matthías, hvernig hefur hátíðin gengið fyrir sig? Hún hefur gengið bara alveg frábærlega. Við sjáum það eru fullt af vélum og flugi hérna ennþá og við erum búin að vera að fljúga í allan dag. Skemmt okkur mjög mikið. Og hvað hefur svona verið að vera? Já, aðalega hafa bara menn verið að leika sér að fljúga, öllu sem að eiginlega kemst á hátt. Alveg frá svifvængjum og í stærstu vélar eins og þristin. Og hefur eitthvað verið fyrir krakkana sérstaklega? Já, heldur betur. Hoppukastali og svo höfum við svona raketu sem að við geta skotið á loft með því að, já, svona loftraketu í rauninni. Þannig að það er bara heilmikið og karmelukast og heilmikið í gangi. Er ekki hættulegt að kasta svona karamellum úr lofti yfir hópa af fólki? Nei, alls ekki. Við erum alveg þaulvanir í þessu og höfum gert oft áður og það passa upp á það að það meðist enginn á jörðinni. Þetta ár er ykkur flugumönnum mjög hugleikið, ekki satt? Jú, það er rétt. Það er 100 ára afmæli flugs á Íslandi. 3. september 1919, þá fór fyrsta vélin á loft í Vatnsmýrinni og við ætlum að halda og erum að halda sérstaklega vel upp á það. Bæði... Menn geti ekki hafa mér sem við sjáum þið, sko. Þannig að, já, það er 100 ára afmæli flugs og það er sérstaklega gaman að halda upp á það. Og eigum við vonað einhverju meira hérna helgina? Já, við varum semst fljúgandi dag, búin nú vera hérna síðan á þriðjudag með Íslandsmeistaramót og síðan á morgun þá munum við bara halda áfram að fljúga. Það er raunin ekki skipuleg dagskrá, það er menn eru bara að leika sér að mæta með sína vélar og fljúga eins og þeir geta. Og partí í kvöld? Já, það er partí í kvöld. Þá hérna, við erum núna með heljarina grillveislu og allir gestirnir eru að koma með okkur. Eigum við að kíkja kannski bara á hérna, hvernig er hérna inni? Algjörlega, gerum það. Heyrðu, þá bara segjum við sér lokið hérna frá Hellu, ætlum að kíkja aðeins á grillið. Takk fyrir þetta, Alma Ómarsdóttir á Hellu. En umfangsmiklar viðgerðir eru hafnar á Kínamúrnum. Hann er farinn að veðrast og láta á sjá vegna ágangs ferðamanna. Tugir milljóna ganga á múrnum á hverju ári og yfirvöld hafa takmarkað aðgengi til að létta á honum. Múrinn er eitt af undrum veraldar en elstu hlutar hans eru meira en 2000 ára gamlir. Hann er einna verst farinn næst höfuðborginni Beijing en þangað koma 10 milljónir ferðamanna árlega. Það er fengtvísa, dýtjen, bájö, þessi drói búfæn. Língvæði er reynjöndi tætdóli hóðu úsýðu tætta, þá sem bjálmérði sönhvæði. Yfirvöld leifa því aðeins 65.000 ferðamönnum að ganga á múrnum næst Beijing á dag. En meira þarf til og eftir margar misefnaðar viðgerðir síðustu aldirnar var verklag þeirra sem reistu vegginn tekið upp. Talið er að þriðjungur múrsins sé runin og líklega eilíðarverkefnið að koma honum í sæmilegt horf. Iðnaðarmennirnir eru því ekki í öfundsverðri stöðu en þeir geta þó allavega þegar vel viðrar notið útsýnisins. Systurnar Slaufa og Ostaslaufa dvelja nú í Kattholti á sem tugum annarra katta í leitað heimili. Katta Hótel Landsins eru uppbókuð þessar myndir. Hann Snúður er einn þeirra katta sem leitað varanlegu heimili hér í Kattholti en auk hans er athvarfið pakkfullt af hótelgestum. Samtals dvelja nú rúmlega 100 kettir í Kattholti, 60 í hótelgistingu og hátt í 40 óskilakettir. Rekstrastjóri Katthold segir þetta venjulegt yfir sumatíma. Á jólum og páskum og yfir sumarið fyllist hótelplássin af köttum sem þurfi umönnun og meðan eigendurnir leggja land undir fót. Öll kattahótel landsins eru þess vegna full bókuð fram yfir verslunarmannahelgi. Eigendur sem hyggja á að koma köttum sínum í pössun þurfa því að leita annar að lausna. Þetta er náttúrulega svolítið erfitt, sko, en við náttúrulega reynum að fá fjölskyldumeðlimi til þess að kíkja við á kisurnar eða nágranna jafnvel, gefa maður borða, gefa maður smá knús og klapp, þannig að það sé allavega hægt að redda sér. Í Kattholti eru einni kettir í leitað varanlegu heimili. Prins gekkst nýlega undir mjaðmalisaðgerð og hefur verið í Kattholti lengst allra katta sem dvelja nú þar, eða frá því í febrúar. Systurnar Slaufa og Ostaslaufa eru einni í Kattholti. Ostaslaufa, ærslafull og frökk, tekur frumkvæði, en Slaufa, hlédrægari og rólegri, lítur upp til systur sinnar og apar allt eftir henni. Óskilaköttum líkt og þeim fjölgar ætíð á sumrin.
Í júní eru til dæmis fuglsungar að koma og klekjast út úr eggjum og sem að vekja áhuga kisunnar og þá geta kannski farið á flakk og allt fuglana og týnst í leiðinni þannig að það geti verið ástæðan fyrir aukningunni. Jóhanna segir eigendur þó hugsa almennt betur ketti sína en áður og vera meðvitaðari þarfir þeirra. Mér finnst vera miklu meiri svona vitundavakning í samfélaginu. Mér finnst fólk hugsa betur kisuna sínar. Mér finnst vera meira góðvild og bara velvild í samfélaginu þannig að þetta lítur allt rosa vel út. Þrátt fyrir vitundavakningu megi brýna fyrir fólki að fá sér ekki kött í hugsunarleysi. Þetta er ekki tækifæriskjöf sem að má skila eftir 3 mánuði þegar að kettlingurinn er fullvaxta. Þetta er 15 til 20 ára skuldbinding og fyrir flest alla kisu eigendur þá er þetta viðbót í fjölskylduna, verða fjölskyldumeðlumur. Þannig að það er svona, já, hefur þú tíma næstu 20 árin til að sjá fjölskyldumeðlumin. Og þá verðinu, hitaskil nálgast landið með rigningu eða súld, en úrkomulítið verður framan af degi á Norður og Austurlandi, áfram milt í veðri. Og íþróttir, hlaup verður í aðalhlutverki í íþróttafréttum kvöldsins. Það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttirnar í kvöld. Meistaramót Íslands í frjálsum íþróttum hófst á Laugardalsvelli í dag. Þar fjall meðal annars eitt mótsmet á þessum fyrir keppnisdegi. 551 ofurhlaupari spreytti sig á Laugavegshlaupinu í dag en það var þreytt í 2003. Sinn. Og Serena Williams gat unnið sinn 2004. Risatitil í innleiðarleik í tennis þegar hún mætti Simónu Halep í úrslitum Wimbledon-mótsins. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Einungis ein af 3 þyrlum Landhelgisgæslunar er starfhæf. Gæslan verður að reiða sig á aðstoð Dana í alvarlegum tilfellum næstu vikuna. Bandarískt barn liggur mikið veikt á sjúkrahúsi Vestanhafs með öll einkenni ekolísíkingar eftir heimsókn í Efstadal 2. Faraldurinn er ekki í rénun, segir sóttvarnalæknir. Milljónir íbúa Louisiana-ríkis í Bandaríkjunum búa sig undir komu hitabeltisstormsins Barry. Neyðar ástandi hefur verið lýst yfir og margir óttast að flóðvarnir í kringum New Orleans muni ekki standast áhlaupið. Ef ekki verður dregið úr rafmagnsnotkun eða meira framleitt af því, gæti þurft að skammta hér raforku innan 3 ára. Þetta fullyrðir forstjóri Landsnets. Öll kattahótel landsins eru fullbókuð fram yfir verslunarmannahelgi. Í Kattholti dvelja systurnar Slaufa og Ostaslaufa, en þær eru ekki í sumarfríi eins og sumir gestir, heldur í leita nýju heimili. Og þessu fréttatíma er lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Segjum þetta gott í bili. Verið sæl.